Lucia fuying ni kalimarakwa vatvatak. Ipisam mitatanak si Yesu do pamsan na nurakwa mi bebnengara no ma ngarnan daso kenisala. Amay silisilin siraw arwatawa umamiring so ununungan na ciri-ciring na niya mataduto. Miratatangam macitanaw adwa ka varangay do pamsan na. Nipigag cinano ni mga kapatawa umuyas do tawarda. Miratatangam sumakay si Yesu do varangay na ni Simong. Akapancinan niya kumawod siya. Amuriwo ni kaudan na siya. Amapalawang siya do pamsan na so alikay. Miratatangam amlis na si Yesu do varangaya kananaw na siraso arwatao. Iptad na uciring nam, maniring di simongam. Pakarayirayin mo pa o kaudan mo siya, karoyin nyo no tawar nyo. Maniring si simongam, mumang nanaw. Naman to darik na yakasa pa, ya may tawaram, ya buatan namin ni mamo. Am tanamir ng kupalawo chiring mo amruyo no tawar ko. Amuriwo ni royuan dara na no tawarda. So ni pakatawarda so arwa mo. Akadina pisi-pisi ngara na no tawarda. Amuriwo ni raranda so kararida sumidong sira. Miratatangam nipno daw adwa kavarangay. Kadinara ng nedaran. Macita na uri ni Simong Pitam, may lilitod do tangayin na ni Yesu amancino. O panirisiringan, tumunangaruya kanan, tako may rarata na tawan. Si Simong rana kano karari na tawam, niyak da no mataw ni matawarda arwamo. O anak ni si Pitaya mingaran siya ke akani iwanyam, akman siraso sa nga umiyak niya. Maniring si Yesu di simongam. Di kanya yan. Tapapun mo si Charoyaw kakmamoy mga rapatawa mapanupswarwatawan. Suni pangiyidara na kakarodado arway pangarap daa machilulura na di Yesu. Ipisa si Yesu amiando asa kailam makacita so umlabyab so kulita tao. Macita na si Yesuam, mga imililitod do tangayin na mapasya sidya. Maniringam, no si piyagan mam, jabo ka dinapian no kataw-taw ko. So ni parapungan na so lima nandya ni Yesu, akapansinano, ko piyagan, apira na o kataw-taw mo. So di na ni mayararaya ni mapiano kulit na. Pakuyukuyin ni Yesu do tawuram. Di mo may chichitsyanan. Tayangay mo ipachitado mapatanatanang so nakamta si yamata do tua tawa. Kavali-valyo na so kataw-taw mo. Kapanguri mo do iwawalam na ni mo isa mapatanang so nakam mo di yamata do to. So ano yung anda di mo no tawa ni mapiara na so kataw-taw. Miratatangam uri unipay limwang naranano ngaran na ni Yesu dodang. So nipay luvuluvot dano arwa tawa umamiring so nanaw na. Makrano kay wakwak do kataw-taw da. Ang masanib si Yesu kumarudira mangaya may norido kabuan no tao. Ipisa mga nanaw si Yesuam amiyan so makanatanga tawa matsyagum do farisay akano mga nanaw no iwawalam na niya mataduto. Sirarano ram ni mapusirado Yerusalem akado pi chililian na do tiyadedi akado yotay. Ikongodo niwuyatan na niya mataduto si Yesu amuriwo ni pangiwakwak na so may kaingay na tao.
Amyan sunya ida di makapivango na tao do irirayan na. Suvuvuan dadya isdap do tangayin na ni Yesu. Ikong do tiyaro tao, amuriwo jida makasdepin niya. Miratatangam, todara na ngalatan do atap no varya. Kakabkabda so atap na katuntundas siya. Parumtadan do tangayin na ni Yesu. Makararap na ni Yesu ununod da umano yung dia. Amuriwo ni pancyan na niya dia so. Yimuranam yara na ni mavunasura ratan mo. Amuriwo ni karyakan dan niya no tawa matsyagum do farisay. Akano mga nanaw no iwawalam niya mataduto. Sunyi pancyan dano sinu-sinu tawya yatunaruvar siya mataduto. Ta siya mataduto sa unu makavunasura ratan no tao. Katengan na ni Yesu nakanakamda. Amuriwo ni paichiringan na jiraso. Ikong unyo ikakman sangso nakanakam. Manwa, apya-pyaw kapancin niya do may nga na tao so. Yani mavunasra na raratan mo. No apya-pyaw kapancino, tanakra na kalamurana. Tako kakraban yinyo makatanang do uyuyat ko nimpamnekan na ni yamatadutwa tao. Amakavunas suraratan no tao. Supansyan kunyado may nga na tao so tanakra na kaap mo so irirayan mo mangayra na dovari nyo. So minato na may tatan kino tawang do tangayin dano arwa tawa. Karap narana so irirayan na sumari niya dia matadutwa mangayra na dovarid. Sunipiro kabandan niya no arwa tawa isari dia mataduto aman chino si charura na yan naman ni makachitaso yamapiro ka bavari. Makubot si Yesu makachitaso asa ka mapayvari so di kingatawa may ngaran si diwe. Aamlis na do turu-turuan no di kingavari. Maniring jam machilulu kadyakanan. Sunikaruan naranado varay na kapachilulu naranadya. Miratatangam ni tao-tao na si Yesu do varida. Sui karuno machituvong jira mapayvari so dike nga kano karuan no tawa matyakan jira. Uriwo ni karyakan danya no tawa matyagum do farisay. Akano mga nanaw no iwawalam na niya mataduto. Amuriwo ni pancyandan niya do machinanaw di Yesuso. Ikong unyo ipachirangang do mga ngapso dike nga kano arwa mayrarat na tao. Maniring si Yesu diram. Wapia so kataw-tawam didangan law ko isangan. Tao may nga na tawam uriwo kumalas siya. Tayakan ranam baka na ko manaraso di mayrarat na tawan. Tavaray ko kapanchi ko no mayrarat na tawa mamlisro nakanakaman. Yamyan so tawa manchin niya di Yesu. Maniringam, umachinanaw di Yoaniyam, masanib sira di mga kaday amay nori. Yakman sango yamachinanaw do tawa matsyagum do farisay. Amo yamachinanaw di mumu Yesuam, yabuda di nganakan na. Maniring si Yesuam, manwa. Numamaring siraso kanen wo matarik so variya tawam, dinyum ya sirawo tao da kuman, jabukak man na siya nga. Numaratang ranawo araro na no irakap da so magakayam, uri ranawo ikano yung da di mga kaday. Mangununong pa dira so pengengayan na siya so chiring. Maniringam, abu tawa mising so
vaywayo ba mangay mapatapang siya do ada na ayub. Tai kararaut na no vaywayo ba mapisipising. Diabo kapacingay no ada na ayub do vaywayo ba. Abu tawa mga pso vaywa putawcho. Apaglundo ada na nipari nga kulit no baka ta rumbak. Amurian. Upagluan so vaywa putawcho do vaywa kulit no bakan. Abu tawa nimyupra na so ada na putawcho. Akayup na paso vaywa putawcho. Tajinataram tamu kapia-pia pano ada na putawcho.